Felly dyma ni, y beirniadu ar fin digwydd yng nghystadleuaeth yr adran D, yr Cobiau Cymreig, dosbarth yr ebolion blwydd. Ie, yeah, a fyd, welon ni'n gynharach wrth gweld y dosbarth hyn, yr beirniadu yn dechrau. Tawr ni fel hyn gath pwl i'r brig ar yr adeg na. Mae'n disgwyl fel bod Owen Jones, y beirniad o Brydfan Nebo, wedi penderfynu mae hate off. Ond mae'n disgwyl i fi fel bod yr anifail tu flaen i ni, yr ebol blwydd melyn, wedi cadw yr riban coch. Ydy. Mae'n olygfa hyfryd yn dweud i chi'n gweld y wen pan maen nhw'n sylweddoli mae nhw sydd yn derbyn y wobr gynta'r stiwardiad yn mynd draw a'r rhosglwm goch. Felly llongyfarchiadau gwresog i Bookham Lodge Daniel yn eiddo i Miss Marie Apicella a wedi'i fagu gan Mr R Gregory. Yn dod o enw, wel, enwog iawn, y tad Danaway Tango a'r fam Tirai Super Lady. Ac yn ail fan hyn yw i perchennog Mr Edward Jones, Haigmore Horace, wrth y march Geles Park ac allan o Haigmore Groten Goch. Trydydd Sonia Smith, fe gaethon ni gipolwg ar y ceffyl bach hyn yn gael ei drafod gyda Owen, ond yn drydydd fe fenith yr dosbarth hyn, Trefalion Cilwch wrth march Gwynfas Cilwch ac allan o Trefalion Tiger Lily. Tri anifail da fyna, Heledd, wedyn ni. Ie. Yeah. Ond Daniel yn sefyll ar y brig tu flaen i ni nawr yn enwog iawn ac yn agos iawn, dwi'n siŵr, i'r beirniad Owen Jones, wrth gwrs, un o'i gyffyle fwyaf enwog oedd Nebo Daniel. Felly llongyfarchiadau gwresog fan hyn i Bookham Lodge Daniel yn eiddo i Miss Marie Apicella ac wedi i fagu gan Mr R Gregory yn ennill categori yr ebol blwydd yn yr adran i'r Cobiau Cymreig. Siarad o'n i, Heledd, wrth gwrs, am pwy batrwm bydde Owen yn edrych am, a fe wedon ni ceffyl falle melyn, falle coesau gwynion, digon o flash, digon o symudiad, a tyma bach o'r bling na, a dyma beth ni'n gweld yn y farn i tu flaen i ni, yndyfe? Y gymysgedd perffaith o bywyd ysdi fyna. Yn y dosbarth hyn, wrth gwrs, ie. A welith e yn y dosbarthu sy'n dod, wi ddim yn gwybod. Dim ond gallu beirniadu beth sy'n tu flaen i ti, a gallu di fel beirniad, ond wedyn ni yn y dosbarth hyn, mae'r ceffyl bach hyn, Bookham Lodge Daniel, wedi plesio Daniel.